Dan ini sendiri amplinya ya sangat mungil sekali, sangat kecil sekali. Ya, ada satu elko yang besar untuk penunjang si setrumnya atau dayanya itu sendiri. Dan di depan ada beberapa potensio, ada 1, 2, dan 3. Yang pertama untuk L dan R volume, yang tengah untuk master voltnya, dan yang terakhir itu untuk subwoofer. Jadi ini ampli biar kata kecil nih kan, tetapi ada subwoofernya. Setelah terpasang semua bagian atas dan bagian bawah, penampakan amplifiernya semacam ini. Kecil ya sebesar jari saya lah panjangnya, atau sepanjang jari saya. Bisa digenggam. Kalau kita ukur tuh kurang lebih ukurannya di berapa senti ya? Ya di sekitar 7 sentian ya, di sekitar 7 sentian.